Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj nej los nrog kuv saib txog qhov uas Vam Meej hais tias Vam Meej los txog Viaj Nam, Vam Meej hais tias Vam Meej los rau Xa Pas lawm no na. Nej cov Hmoob Nyab Laj uas ruam ruam qauj nej tsis paub ces nej xav hais tias Vam Meej los tiag no na. Kuv thov caw nej los saib Vam Meej cov video tom qab ntawd kuv qhia rau nej paub na. Cisco no mus rau sab Nyab Laj teb, es lub rab hlau kws tab tom sawv kev ntawm no yog lub rab hlau kws ya mus rau Hà Nội, tab sis mas lub ntawd mus tawm rau Xauj Kaus Lim, tab sis Nam Triều Tiên. Ces kuv mam li hloov ib lub ntawm Nam Triều Tiên mus rau Hà Nội. Ces kuv yuav mus txug Hà Nội rau sai sai no mej saib. Tam sim no kuv txug rau Hà Nội lawm, ces kuv tab tom caij lub tsheb no mus rau peg Xa Pas, ntev ntev tsis tau mus rau Xa Pas lawm. Ces kuv tab tom caij lub tsheb no mus rau Xa Pas uas kuv pheej has lug ces yeej kawv kawv nyob nraum zoov ces tsis paub tas puas hnov zoo. Es tam sim no ces peb txug rau huv Hà Nội ces kuv tab tom npaj nce mus rau Xa Pas ces muab kiv ib nyuag lub qhov no rau mej. Tsis muaj sij hawm nyob ces mus sai sai xwb ces thaij nyuag ntu rau ub rau no rau mej saib kom mej pum tas kuv rov qab lug txug rau Hà Nội, rov qab lug txug rau Xa Pas. Kwv tij Hmoob, txoj kev no yog txoj kev uas nyob rau Hà Nội, txoj kev no lub npe hu ua Nguyễn Hoàng, nyob ze hlo rau ntawm Bến Xe Mỹ Đình. Thiab nej saib txoj kev no, nej saib cov tsheb no, nej paub hais tias cov tsheb no yog cov tsheb xyoo 2015 2016. Cov tsheb uas lawv caij no tsis muaj ib lub tsheb yog cov tsheb hiện đại nim no li. Thiab nej ua tib zoo saib na, kuv yuav coj nej mus saib rau qhov lub tsev chung cư os. Nej saib lub tsev chung cư saud na, yog lub tsev chung cư uas lawv twb ua tsis tau tiav na, lawv yuav xais cov thau tas xwb, nej saib lub tsev nim no na. No yog tòa nhà Mỹ Đình Plaza hais no na, uas tòa nhà no nim no lawv twb xais tau tiav tas lawm. Ces xyoo 2016 2017 Vam Meej los lawm, xyoo ntawd ces lub tsev twb xais tsis tau tiav. Nej saib lub Bến Xe Mỹ Đình no, nej pom lub tsev uas nyob tim ntej ntawd na, lub tsev lawv twb ua tiav tas, lawv twb nyob tas, lawv twb xeem tas lawm. Tiam sis lub tsev uas Vam Meej los kuas rau nej pom na, lub tsev ntawd yog lub tid ntag na. Tiam sis thaum Vam Meej los kuas rau nej pom no na, kuas rau nej pom, nej pom lub tsev no thau xwb, lub tsev no twb tsis tau xais tiav ha, lub tsev no tsis tau xais tiav xyoo 2016 os. Ho nej saib niaj hnub nim no lub tsev no lawv xais tiav zoo nkauj npaum li no, nej saib na. Lub tsev no yog lub uas Vam Meej kuas kuas rau nej pom, niaj hnub nim no lawv twb xais tiav xyoo 2018 os, ces lawv twb tso neeg nyob xyoo 2018 los txog tav no lawm. Lub tsev no zoo nkauj tshaj plaws, tiam sis lub uas Vam Meej kuas rau nej pom ntawd twb tsis tiav hlo li. Nej saib lub tsev no na, lub no lub uas nyob txawm ntawm txoj kev Nguyễn Hoàng, yog lub tsev Plaza hais na, nej pom tsis pom? Nej tsis txhob mag Vam Meej dag na. No yog thaum uas Vam Meej tias Vam Meej los txog Xa Pas no na, nej saib cov tsheb xe ôm uas lawv tuaj tos Vam Meej no na. Cov tsheb no cov RX uas lub nej pom tom ntej no yog cov uas lawv xav xuab xyoo 2011, ho lub uas nyob tom qab uas lub plhaub tis loj loj lawv hu tias Honda Civic ntawd na, muaj ib tug yawm yuav los caij ntawd na. Cov tsheb ntawd yog cov tsheb xav xuab xyoo 2013, twb tsis tau muaj cov tsheb RX txhiab nim no na. Nej saib zoo zoo nej thiaj paub os, yog nej tsis paub ces nej xav tias Vam Meej los Viaj Nam tiag no Vam Meej tab tom dag nej xwb na. Thiab nej saib ntxiv rau daim duab no, cov xe ôm no nyob ntawm no na, tsis muaj ib lub tsheb uas cov RX txhiab tiam no thiab tsis muaj ib lub tsheb uas cov Yamaha txhiab tiam no na. Puav leej yog tiam tsheb qub qub uas thaum ub uas lawv cem hành nghề xe ôm puag xyoo 2015 2016 xwb. Nim no yog cov xe ôm no lawv puav leej cem cov tsheb hiện đại txhiab txhiab lawm, tsis yog cov RX thiab cov Yamaha qub li no lawm na. Nej cov Hmoob Nyab Laj nej tsis paub ces nej xav tias Vam Meej los Viaj Nam tiag no ho. Xyoo 2016 yuav los Viaj Nam yuav hluas li no na, hluas thiab yuav ntxhoo ntxaus cuag niag qab quas li thiab yuav hluas cuag nkaus ib tug uas nyuam 35 xyoo li na. Nej saib zoo zoo, nej saib zoo li thiaj paub os. Ho nim no mas yuav laus laus os, nim no mas yuav laus laus, plaub hau twb do tas thiab twb pib dawj na, nej saib tus duab no na. Plaub hau twb pib dawj thiab yuav cov ntsej muag tsoom tshaj plaws thiab yuav plab taub zis li no na. Ho thaum mas yuav los no mas yuav 2016, 2017, 2016 ntawd los no mas yuav haj tseem hluas, tiam sis nim no mas yuav tej tug niag laus laus li no. Nej saib yuav xwb mas tej tug niag plab taub zis li no, tej tug niag hnub nyoog 50 60 xyoo li no na. Ho tus ob hnub uas thaum ub yuav los no mas tus duab ntawd hluas hluas li os, ho tus duab nim no mas tej tug niag laus laus cuag nkaus ib tug yawm laus 60 70 xyoo li na, nej saib os.